C'est vous qui le dites, ma chère madame. C'est vous. Je lis le Watan avec beaucoup d'attention. Vous en êtes malade. Et vous en êtes malade depuis 2004. C'est votre droit. Il reste au lecteur d'aimer votre ligne et d'acheter votre journal ou de ne pas l'aimer. Bon, c'est ça la démocratie commerciale aussi. Mais vous me dites sa maladie. J'arriverai à reprendre la troisième question, dans laquelle la maladie est évoquée. Donc, خلي الناس توصل تتقبل ان ما دام ما فيش اعتراض دستوري يتفضل، كي يترشح يترشح، وخلي الشعب يقولوا ما نقبلكش، خاطر خايفين باللي لا تقدم للشعب جايز. اذا حابين ما يجوش بشروط تعجيزيه مسبقه.